prostě se to jde, takže s tím spektrem bylo to jednodušší. Máš, vidíš. Ne, myslím, že tři najdeš tady. Evo tega, to je bilo poškatla, stare zbebe, kaj češ? Ne, znači, streamanju folka na internetu, pa to se tudi čist nekaj zanimljivo. Pač roke, noge, tako. Če paradite v glavo, pa se lahko veš. Cheers. Der wichtigste Baum der Erkenntnis wird der Wissenschaft eine Fülle von Aufgaben eröffnen und die Menschheit zusammenbringen.
Thank you.